Libya, Nyawal Waŋ, mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Marsa, mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ner yɛn diaal, yɛn dämaarä diaal, kä nyimaarä diaal, kä gaatkä, kä gaat dämaarä, cɛ ner yɛn diaal ma nyiɛ dämaarä. Kä Uganda, kä Kenya nɛ news. Ti go̱o̱rä bia guiy yɛn diaal kä banɛ ruac thi̱n, ti kɛ news ti urgent ti bi tuɔɔrun. Lat ni yɛ ti bi tuɔɔrun kuala lat yɛ mi gɔaa ma noŋ yɛ motivation and awareness, noŋ yɛ mi gɔaa ma bi tuɔɔrun. La lat dee nhiam. Kä run mi wiaa wä jiɛ run dɔ̱ŋ bɛ wä ben lap gua̱a̱r, bɛ wä ben lap gua̱a̱r dee run. Cä la lat ni mɛ guɛyä, mɛ ŋut, jɛ la kɔaŋ lat ni jɛ kä motivation and awareness. Lat ni mɛ ŋut, mɛ banɛ kulɛ wä guic kɔn diaal, a jɛ la lat dä. Yɛn i̱ diaal, bantɛ päl piny, mɛ gɔaa, mɛ bia ŋa̱c. Tɛkɛ ti go̱o̱rä bä la̱r yɛ ti bia liŋ. Wurɛ mɛ, guɛy jɛ gɔaa, wurɛ mɛ tekɛ bi̱i̱ kuacɛ mɔ. Wurɛ mɛ tekɛ bi̱i̱ kuacɛ mɔ. Wurɛ mɛ tekɛ bi̱i̱ kuacɛ mɔ nɛ̈nɛ jɛ. Dɔ̱ŋ bia ŋa̱c yɛn ji̱ käny, wurɛ mɛ tekɛ bi̱i̱ kuacɛ mɔ. Wurɛ mɛ cɔalɛ Moses Kɔaŋ Ruac. Moses Kɔaŋ Ruac. Ɛ run, Moses Kɔaŋ Ruac ɛ run. Bɛ lar kɛ mɔ bi tuɔɔk run ɔ. Kɛnɛ ram mi rɛwdɛ bɛ nyɔk kɛ käm yɛ. Bia nyɔk kɛ guɛy. Ko la gɔaa nɔ nyin kɔn. Bä kɛ lat ɛ ŋut kɛ. Kä run bia kɛ wä jiɛ lap gua̱a̱diɛn. Ɛ jɛ nɔnɔ bä kɛ lap gua̱a̱diɛn kä run bia kɛ wä jɛ. Ɛ jɛ go̱o̱rä. Lo̱ jɛ bɛ rɔɔdɛ lɛp. Kulɛn image lo̱ jɛ ko ca lɛl jɛ kɛn ji̱ Jubɛ lo̱ ko bi image nä bikɛ jɔɔy. Let me do it again and again. Ko bi image nä bikɛ kulɛ jɔɔy ɛ gɔaa. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ya, kɛnɛ wurɛ mɛ, bia ŋa̱c bɛ yɛn ji̱ käny, bä ciötdä kulɛ nyɔk kɛ lat guɛy ɛ thurɛ dee gɔaa. Guɛy jɛ yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw wurɛ mɔ. Guɛy jɛ gɔaa, dho̱lä mɔ guɛy jɛ gɔaa. Cia thurɛ dee nɛn, cia thurɛ nɛn yɛn ɛ diaal. Kɛnɛ jɛn, kɛnɛ jɛn, wänɛ mɛ lo̱k kɛ jɔy wänɛ mɛ. Kɛnɛ wurɛ mɛ. Wurɛ mɛ tekɛ bi̱i̱ kɛrɛ mɛ. Kɛn wundaarä wä tɔ bia ŋa̱c yɛn ji̱ käny. Run kɛ run waŋ run. Bikɛ wä kä makamɛ run, latdä jɛ kɛ run, bi tuɔɔk run kä kɔɔdɛ run. Ni da̱rɛ wä tɔ̱ run, bikɛ wä kä kɔɔdɛ run, bikɛ wä witness against Puɔt Kaŋ. Run bikɛ wä ruac against Puɔt Kaŋ run, ni da̱rɛ wä tɔ̱. Run ca kɛ rialikä, bia kɛ guiy yɛn wärä diaal. Cɛ rɛ kɛ min cɛ yɛ ka̱m thurä nɛɛkiɛn, ciötkiɛn, wurɛ mɛ cɔal jɛ Muthɛ Kɔaŋ Ruac. Ɛ run, bikɛ wä ruac ɛ run, kä makamɛ ɛ run, against Puɔt Kaŋ ɛ run, kɛn against Riɛk Macar run. Kɛn ɛ iti kɔn ɛ run, bi wä ruac kä makamɛ, run kɛ run waŋ run, ca kɛ rialikä ja̱a̱ŋ run, bikɛ ruac kä makamɛ, against Gat Macar, kɛnɛ Puɔt Kaŋ, kɛ wur in cɔal ɛ Duɔp Lam. Kɛn iti bi wä but run nɛnɛ, a Puɔt Kaŋ cɛ yio̱w ja̱, yio̱w ti kɔn, ti cɛ jäkä White Army. Kɛn iti kɔn bi wä ruac thi̱n run, ni da̱rɛ wä tɔ̱ run kɛ ready run, bikɛ wä ruac. Ca kɛ jakä ready, ɛ ja̱a̱ŋ run muɔyɛ kɛ tham. Ca kɛ jakä ɣöö run bikɛ la ready ja̱a̱ŋ, ca kɛ rialikä, ca kɛ tɔ̱w, ca kɛ tɔ̱ ɛ gueth dɔ̱diɛn, ca kɛ wä tɔ̱ ɛ thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö run bikɛ jiɛn, bikɛ wä ruac against Puɔt Kaŋ run, kɛ ɣöö kɛn kɛ dhol ɛ Nasir, I think kɛ dhol ɛ Wulaŋ, anyway, kɛ dhol ɛ Gaajiök bikɛ wä ruac run, bi dhol ɛ bi di̱t Gaajiök kɛ di̱t Bintiɛw ti kɔn bi wä ruac against gaat ɛ bä, bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wä run kä makamɛ kɛ run waŋ run kä South Sudan. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ South Sudan, kɛn ŋuɛ̈ni da̱rä wä tɔ, wurɛ nan in, min cɛ ji̱ jekɛ ji̱ dɛn tɔaŋ, kuala lam ŋän biaŋ ku dɔl yɛn a, wurɛ nan, jɛn, Ɛ jɛ ram mi a run mi nɛy ti kɔn bi wä ruac run against Gat Macar kɛnɛ dhɔl mi tɔt ɛmɛ. Run cakɛ kɔn bin nɛy ɛ tɔ. Run bikɛ wä ruac against Gat Macar kɛnɛ Puɔt Kaŋ kɛ wur in cɔal Duɔp Lam run kä makamɛ. Ma bia wä makamɛ run bia wä makamɛ mɔ. Raan cikɛ thur kɛ yan kɛ ŋa̱c already. Kä raan ci rɔ noŋ riɛk kä ɣöö bɛ kɛ bikɛ guɔ̱r ɛn täädi. Ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱m ba jiäkni kɛ. Dee jiɔni yɛ kɛn i̱ da̱a̱r wä tɔ bia kɛ ŋa̱c run ɛn ɣöö kɛ kɛn i̱ ti kɔn ti rep kɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ti rep kɛ riɛk gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti luaa. Muɔcɛ ŋä kɛ star kä muɔcɛ ŋä kɛ thumb. Yɛn i̱ ti kudaŋ diɔ̱k muɔcɛ ŋä kɛ star kä muɔcɛ ŋä kɛ thumb. Ɛ kɛn i̱ ti kɔn bi wä run bi wä makamɛ kä. Ba Gat Macar wä kɔa kä ba Puɔt Kaŋ wä kɔa kɛn run kɛ yio̱w ti ca ka̱m kɛ. Kä ba wur cɔal Duɔp Lam wä kɔa ɛ kɛn run. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö gaat kɔn ti kɔn in ca dhal ɛ lɛt kä ca dhal ɛ ɣöö bi raan rɔɔdɛ mi̱eth la puɔ̱nydɛ. Ci raan tɛkɛ riɛr mi cä kulɛ liŋ kä raan dee diɛn mi gɔaa mɛ mɔ good source kä motivation and awareness. Cɛ lar ɣöö Par Kuol puɔ̱nydɛ cikɛ ruac kɛn ram mi gɔaa mi cikɛ ruac kuethdidiɛn. Guam mi muth mi cikɛ ruac thi̱n cɛ lar nɛnɛ kɔn Nuäär kɔn te kä Jubɛ. Ca kɔ lar Salva näkɛ mëë näkɛ jöl ni cäŋ i̱ danɛ kap kɛ Gat Macar näkɛ Gat Macar. Kɛnɛ nɛ Puɔt Kaŋ nɛ näkɛ bi ruac bɛ ŋal thuɔ. But ci Salva cɛ lo̱ cɛ wee cɛ Gat Macar cɛ i̱ binä kɛnɛ Puɔt Kaŋ kɛ Duɔp Lam. Ɛmɛnɛ wur in cɔalɛ Puɔl Nɛŋ cɛ go̱o̱r cɛ wä Salva cɛ Salva wä jiöŋä nɛ nak Duɔp Lam. Ca wä jiö Salva cu yɛ näk. So ɣän tɔ diaal tɔ kä ti kɔn i̱ cɛ liŋ piny. Banɛ kulɛ go̱o̱r ma thuɔ̱k bi ni kɔn ŋa̱ckɛ kɛ cäŋ kɛl ba lar cäŋ kɛl in thuɔ̱k ko thuɔ̱k cɛ na cɛ bath muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Thuɔ̱k cɛ la bathɛ. Thuɔ̱k cɛ la bathɛ. Lakin gat da̱ŋ rɛw ɛ ti run kɛn i̱ kɛn kɔn i̱ ca kueŋ kä kɔɔd i̱ ruɔ̱ni. Cu tha̱a̱ŋ na ba kɛ lɛ nööŋ kä kɔɔd i̱ diɛni. Run gat da̱ŋ rɛw ɛ ti run kɛ kɛn the first nɛy ti kɔn bi wä la kɛn kɛ eye witness. Ti kɔn bi wä ruac run. Bi tha̱a̱ŋ nath ba kɛ lɛ nööŋ kɛ next court kɛ court kɔn ni ŋot kɛ. Ba nɛy ti la nööŋ kɛ nɛy rɛw nɛy diɔ̱k, nɛy rɛw nɛy diɔ̱k ba la nööŋ kɛ. Kɛ kɛn ŋäc kɛn wun nɛ nɛ mɛ ci na dee tuaŋ ni biɛt kɛ jɛ duŋ kɔɔt dämɛ. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ ɛ emotion kɔn ɛ dee an dun a cɛ emotion. Nhɔk nɛy ni ka nuɔrä diaal. Ka nuɔrä ti ka i̱ ɣöö ti guäth ti thi nhɔk nɛ ji̱. Mi ci tɛɛri ɛ bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi ci tɛɛri ɛ mi ciɛ ji̱ walɛ Puɔt Kaŋ bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Mi ci tɛɛri ɛ mi ci Gat Macar jɛ bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl ɛ ka nuɔrä. Ci nɛ bi pal näk. Kä rat i̱diɛn ɛ cäŋ ɛ juɔ̱r ɛ cäŋ ɛ liŋ li̱th. Mɛ but ɛ walɛ mɛ jɛ yɛ bɛ tetdɛ kueŋ Gat Macar dee nɛ gaak ɛ jɛ. Ŋäcnɛ cin dɔ̱ŋ ci nɛ liŋ kɛ Gat Macar kä some reason but ɛ kɔn cieŋ. Ŋäc jɛ dɔ̱ŋ ca liŋ kɔn ɛ Puɔt Kaŋ but ɛ kɔn cieŋ. Ŋäc jɛ gat kɔn te kä thiec ji̱ dɔ̱ŋ kuɛ tha̱a̱ŋkiɛn but ɛ kɔn cieŋ kɛ riɛm. Kɛ kɔn nuäärä kɛ riɛm. Cakɛ dee nhɔk wä gat nuäärä bɛ wä kɔa. Cakɛ dee nhɔk gat nuäärä ɛ bɛ wä kɔa. Ɛ bä riɛmdɛ wä cam cakɛ dee nhɔk ŋän dee tuaŋ. Kä ji̱ ram mi kɔɔk gat nuäärä mɔ bä cu jɛ nhɔk wä ba i̱ jiɔp bɛ kɔn dämuɔɔr. Kɛ ɣöö ma kuän biɛ jiɛ biɛ cam. Cam kuän kɛ ɣöö ji̱n wut. Cu kuän cam kɛ ɣöö bi na kɔa. Cam kuän kɛ ɣöö ji̱n wut. Cam kuän kɛ good information. Cam kuän kɛ ɣöö nɛ ji̱n cuäär kɛ ɣöö nɛnɛ mi wi̱cɛ wä lar. Cɛ bi luny kä ji̱. Ca lar ŋuɔ̱n ɛ Kuɔth da̱ŋ wäl. Mal mi di̱i̱t, mal mi di̱i̱t, ɣɔn Kuɔth, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nya ɣɔn Kuɔth, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Arizona. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nya maar. Ca lar kä Bible. Ɛn ɣöö nɛnɛ cu raan gɔny kɛ kac. Ca lar kä ŋuɔ̱t Kuɔth da̱ŋ wäl. Cu raan gɔny kɛ kac. Cu raan cääkä kɛ mä kärɛ la̱t. Nä ŋuɔ̱t Kuɔth da̱ŋ wäl. Palä ŋuɔ̱t ti kɔn i̱ cieŋ kɛ na wee muɔ̱ɔ̱n. Palä ŋuɔ̱t state ni ti tɔ̱ country kɛ ŋuɔ̱tdɛ. Palä ŋuɔ̱t nuɔrä ni kä ŋuɔ̱t Kuɔth ciɛ lar cu raan gɔny kɛ kac. Ji̱ raam mɔ mɛ wur rɔɔdu wä jiɛ gat dämaar. Mi wur rɔɔdu wä jiɛ kɛ duŋ yionä. Cä lam ni ji̱ kɛ kuɛ wä bä raan lam kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋä raan carä kɛ ji̱. Lakin lar ni ji̱ lär. Ji̱ raam lar ni ji̱ lär ram mi biɛ lar rɔ. Ɛn ɣöö bi gat nuɔrä. Ɛ biɛ kuakä mi bi cam. Kɛ biɛ kuakä ba i̱ moc guɔ̱r. Kɛ biɛ kuakä wä ba i̱ moc kɛ position. Ŋäth rɔɔdu one day ba i̱ nyɔk kɛ kɔpä. Ɛ rat diɛn. Ko̱n ɛ kɔk jɛ ɛn dämuɔrɔ. Bɛ tɛt diɛn bi wä jɛ. A jalaf nɛ man hafara hufra li akhihi waga fihi. Liŋɛ gɔaa. Yɛn dhɔl da̱rä wä, yɛn wun da̱rä wä liŋɛ jɛ gɔaa. Ca wä man hafara hufra li akhihi waga fihi. Mi yi kɔa tɛr ciɛ te dämuɔr. Te rɔɔdu kɔa ji̱n puɔ̱nydu. Mi ci dämuɔr mi ciɛ te kɔa. Mɛ ji̱n bi kuny ni jɛ. Amäni ji̱n ba tɛr kɔ ba jɛ kuny kɔ mun ɛmɔ cɛ bi kään ci wä thi̱n. Mä ji̱n gɔny in Riek Machar kɛ gɔny in Puɔt Kaŋ kɛ wä ba kɛ nä bi position kulɛ jɛ. Amäni ji̱n bɛ cäŋ kɛl ba i̱ bɛ nyɔk gɔny radiɛn ba position ba naŋ kɛ ji̱. Mä kuun ɛ ɣöö ji̱n ɛ gɔany raan ɛ gɔany Dɛn Tɔaŋ. Ɛ kɛ ɣöö Dɛn Tɔaŋ ɛ tɛkɛ social media bɛ kueth ɛ kueth ɛ kueth ni rɔɔdu. Pal cuat mal mi di̱i̱t, pal cuat ram baŋ mal mi di̱i̱t. Mä ji̱n ɛ kueth ni Dɛn Tɔaŋ kueth ni rɔɔdu. Mä ji̱n ɛ kueth ni Riek Machar kueth ni rɔɔdu. Mä ji̱n ɛ kueth ni Gatwec Duel kueth ni rɔɔdu. Mä ji̱n ɛ kueth ni ŋakä Nuäär ti kɔn te raar ti kɔn lat kɛ ciö Nuäär kueth ni rɔɔdu. Mä ji̱n gɔny in a gɔny in rɔɔdu. Ko ɛn ja̱ŋ cɛ bi päl kɛ ɣöö ji̱n Nuäär. My brother and sister, liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn Nuäärä. Ti la päl ni kɛ ruëëc nɛnɛ ɛn tɛr ɛmɛ. La ram mi kui̱ tɛr. Ci ji̱n ɛ wut. Kä ciek mi kui̱ tɛr ci ji̱n ɛ ciek. Kä ŋuɛr mi kui̱ tɛr ci ji̱n ɛ ŋuɛr. Tɛr ɛ tɛr. Ɛ jɛn kual a cual kɛ ran ɛ tɛr. Kɛ ɣöö ba kulɛ remember ɛ gɔaa ɣöö tɔ̱ mi cual ɛ tɛr. Gaat Israel mɛ ŋut ɛ gakɛ kɛ Palestine mɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ ɛ tɛr. Kä Palestine mi gakɛ kɛ Israel mɛ cäŋ walɛ mɛ ɛ tɛr. Tɛr ca jɛ päl ɛ raan bi wä kui̱ gua̱n tɛr. Kɛ ɣöö ŋotdɛ näk ɛ ji̱ gua̱n tɛr. Ŋotdɛ cɔal kɛ ji̱ Nuäär. Kual ni gat ya gar, gat da̱rɛw ti ya gar kɛn diaal. Gat da̱rɛw ti ya gar kɛn diaal. Gat da̱rɛw ti kɛn ba Puɔt Kaŋ wä gɔany ɛ kɛn ti. Ca kɛ gar kɛn diaal. According guɛy yɛ guiy ni kɛ. Gar ɛmɛ kayɛ gar, yes. Gar kɛl ɛ kayɛ gar, gar kɛl ya gar, gar ɛmɛ kayɛ gar, ŋot ɛ dhɔl. Ŋot ɛ bä ŋuɛr mi tɔt. Cɛ piöw cɛ rɛ cɛ dɛ ŋar ŋar. Cɛ piöw cɛ rɛ cɛ dɛ ŋar ŋar. Yani ji̱n ti kɛ piöw cɛ rɛ gat dɛ maar. Ti kɛ piöw cɛ rɛ mɛ bäär mɛ ŋot. Di ti nyin ŋuan di kɛ lɛt. Di ri gɔ̱a̱r. Di la kuäär dee inä. Kä di kä derɛ ŋot. Di te ni kɛ guɔ da̱ŋ diɔ̱k da̱ŋ ŋot bi cop ni kɛ li̱wɛ. Ŋot di ji̱n gat mi tɔt. Cu rɔ wä naŋ rɛy luɔw. Gat mi tɔt nɛ wal cɛ la wee rɛy luɔw. Cu rɔ wä naŋ rɛy luɔw lɔɔr kɛ kac. Mi ba ji̱ yɔl a wec guur. Mi ba ji̱ yɔl a wec guur cu yɛ nhɔk. Gat dämaar. Mi liŋ guiy thurä du gɔaa guiy rɔɔdu. Guiy rɔɔdu wänä mɔ. Guiy rɔɔdu. Guiy rɔɔdu gɔaa wänä mɔ. Ŋot ti kɛ future. Ci ji̱ ram mi derɛ wä, ci ji̱ ram derɛ kɔa. Ci ji̱ dee wur mi derɛ kɔa. Ŋot ti kɛ future. Wurɛ mɛ cɛ ŋuɛɛt ni cäŋ cɛ nyɛ lom. Wurɛ mɛ guɛy jɛ gaar guɛy ni gaarkɛ. Guɛy ni gaarkɛ. Cɛ ŋuɛɛt ni cäŋ cɛ nyɛ lom. Kä cɛ kuɛɛn cɛ tëë gaat. Ma gar maar ma dee Kuoth i̱ buar. Nä kɛ ji̱ duŋ gɔaa mɔ ji̱ di̱i̱t duŋ gɔaa mɔ tëë ji̱ mɔ. Dee Kuoth i̱ buar kä ɣöö nɛnɛ. Ɛn gaat da̱a̱m bä kɛl ya gär ji̱ tɔ. Dee Kuoth i̱ buar. Dee yi thil ɣöö nɛnɛ. Ɛ ta̱a̱ kɛ buar. Cäŋɛ nɛ ji̱n ciemä mɛ bɛ tɔ̱ nhiamdu wurɛ mɔ kɛ bɛ jɛ kä yio̱w tɔ. Bɛ ŋän cakɛ dee nhɔk yio̱w tɔ mɛ ŋän ciɛk. Manɛ kɛ ŋa̱r tɔ gar maar. Ni kɛ ŋa̱r tɔ gar maar. Dee riek go̱o̱rä bi dämuɔɔr. Bi cɔal a Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ɛ biɛ wä kɔa. Dee riek go̱o̱rä bi dämuɔɔr mɛ cɔal Riek Macar biɛ wä kɔa. Dee riek bo̱o̱r dämuɔɔr mɛ cɔal ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam biɛ wä kɔa. Wur mi cɔal ɛ wur mi di̱i̱t mi mɔ guur mi dee dap kɛ guɛy ji̱n ɛn ji̱n gat mɛ dee dap, dee dap, dee dap yɛn gat dee dap ɛ wur in cɔal ɛ Lam Puɔc. Gat wec Lam Puɔc. Wec ɛ thɛr yɛ dap. Yɛn gat da̱r dee yɛ dap. Dee la gatkɛ. Mi wiaa wä na̱a̱ŋ gua̱n di̱t biaŋ wä kuany thi̱n. Wi̱i̱ wä na̱a̱ŋ gat wec Lam Puɔc ba wä na̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ kɛ ba yɛn ba wä li̱w luaak bi ŋu kuany thi̱n. Bi ria̱a̱c Riek Machar mi wa näk ɛ tetdu bi ŋu kuany thi̱n. Ɛŋu ba kam ji̱n bi, ɛŋu mi di̱i̱t mi bi leny ni ɣöö ni mi puɔth, mi bi leny ni ɣöö ji̱n ba i̱ puɔth raan ni kɛ ɣöö bi mi gɔaa ji̱. Ɛŋu mi bi ɛ leny kä ji̱. Wi̱n ɣɔn i̱ ɣöö bi wur mi di̱i̱t ba ku töl naŋ kɛ jɛ luaak, ka̱m kɛ jɛ raar, naŋ kɛ jɛ luaak, wur mi di̱i̱t mi ci di̱t. Bi nhɔn i̱ ɣöö bi wär kɔrɛ. Di nhɔn i̱ bi wär kɔrɛ. Kur mi di̱i̱t inɔni bi wär kɔrɛ. Ɛŋu bi jiɛ thi̱n. Riek Machar dapɛ yɛ, ji̱n ka dar ti dapɛ yɛ. Ɛŋu bi a jiɛ thi̱n. Yɛn ka dar ɔŋ bia wä ma kamɛ rundɔ. Ba yɛ nɛnɛ kɛ nuɔrɛ diaal. A jɛn in pen kɛ na wä rɛy ma kamɛ kä. Ɛ kɛ wä ci na bä kɛ ba yɛ ji̱ wä ŋic. But ŋa̱c kɛ yɛn raar kar ni jiɛn. Information ni kun ciem yi thur ni kun bɛnɛ. Bäkɛ kä nɛy ni raar kar ni jiɛn. Information ni kum mi ti kä Jubɛ mi gɔny nyin a ŋa̱c kɔ ji̱ kiriɛn ni la̱t. Jɛ lar yɛ gɔny ni tiak kä Jubɛ. Cuɔrkun ca kä gɔr yɛn ni tiak kä Jubɛ yɛn diaal cuɔrkun ca gɔr yɛn kɔn la kɔ gɔny yɛn a kä kɔ ana ŋa̱c ŋa̱c nɛ yɛ. Ɛmɛn ɛmɛn ti kɔ la wa na gɔny ŋa̱c nɛ yɛn diaal. Raan ci kɔŋ ni ci nɛ ŋäc. Cäŋ ji̱n dhap mi ti kä biɛl paam mi gɔny nyin a ŋäc nɛ ji̱. Ŋa̱c kɔ ciötdu. But this time bɛ rebellion diaal. Mɛ cian in ŋun ka thur na kɔ no̱o̱ŋ. Mɛ cian in cɛn in diɛk a rebellion. Bɛ rebellion diaal in kɔn kɔ ana yɛn diaal ma ciötkun. Bɛ rebellion kä nuɔrä diaal ba ila nɛn kɛ nuɔrä wec muɔ̱n diaal. Ɛn raan cäŋ ɛ dhabit mi ci na kɔa. Ɛ ji̱n dhol Pangak, ɛ ji̱n dhol Nasir, ɛ ji̱n dhol Kööbɛ, ɛ ji̱n dhol Maiwut, ɛ ji̱n dhol Bintiɛw, ɛ ji̱n dhol Dɔk, ɛ ji̱n dhol Lenä, ɛ bä yɛ la nööŋä raar yɛn diaal. Bä yɛ la nööŋä raar yɛn diaal. Ɛ ba yɛ nɛn ɛ nuäärä ko̱ tha̱a̱ŋ nuäärä kuec kɛ yɛ kɛn. Ŋäc nɛ yɛ, lakin tha̱a̱ŋ nuäärä kuec yɛ kɛn. Bä yɛ ri biɛl kä nuäärä diaal. Ciɛ mi nani jɛ Pa̱a̱r Kol mi na naŋ Rakupä mi lar wä run. Wä Pa̱a̱r Kol cɛ na naŋ Rakupä. Pa̱a̱r Kol cɛ na naŋ Rakupä. Wä na kui̱ŋ rɛy Rakupä Pa̱a̱r Kol. Nɛ ŋän nan mɛ aŋä thiee dɛn tɔaŋ go̱r kɔ 50 ti ba dhol tɔ nan ba bo̱o̱dɛ ba wä nyoth. Gat diɛ kɛ jɛ kä yɛ ji̱ Jubɛ gar. 50 derɛ jur ɛ gua. Ko ɛn dhol nan män ɛ dhol Pangak kɛ dhol Gawär kɛ Pa̱a̱r Kol bä. Cärɛ kɛ dirɛ, cärɛ Rakup. Ko gueny gueny jɛ Rakup ni ta̱a̱n tekɛ jɛ. Ko thar ben nan nyurɔ thi̱n, cärɛ thar ben nan la kuakɛ cay thi̱n. Diɛw cärɛ gua cɛ yɛ. Ɛ gua̱n an ci Pa̱a̱r Kol na wä nyuɔr thi̱n. Ɛ gua̱cɛ. Pa̱a̱r Kol dee dhal dee yot di jɛ nan dhiec di wä jur ɛ gua̱. Bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn. Tiakä Jubɛ. Lar na buar. Tiakä Jubɛ. Ɛ yɛn raan ɛ ŋän wädhi̱i̱r kä lar na buar. Ciɛ buar ɛmɛ lar kɛ dhɔl ti mɛ kɛn bikɛ mi̱th kɛ ɣöö ba na kɔati. Kɛ buar rɔ ji̱n Pa̱a̱r Kol mëë nyɔl län ɛmɛ. Cä ŋädan ci na kɔn kuɛth. Ɛ ji̱ kuth in diaal. Ɛ la näkɛ. Ji̱ kuth in diaal. Ɛ la näkɛ dirɛ. Ɛ la näkɛ kumɛ. Cu na pär kɛ mɛy kɛ lɔr. Pär na jiö mɛ kuacɛ ba näkɛ kumɛ. Cuɔk biɛ cuɔk ji̱ guic. Kɔn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n cuɔk ji̱ guic. Ci mɛmɛ nyɔk kɛ cäp. Ci Julia May Duany Ciek mi di̱i̱t mi ma proposer. Ciɛ wä cɔl kui̱ lɛ wä nyuɔr kä thar ber cä yä. Kui̱ lɛ puɔl cien di̱i̱t nan. Kä cɔl Doctor Gai Yɔl. Wi̱i̱ thar ber cä yä cɔl na thi̱n gaarɛ ɛ bia liɛŋ ɛ jɛ mbok ɛmɛ ɛ wiak ni thok nuɔrɛ wi̱i̱ thar ber cä yä Pa̱a̱r Kol. Palɛ nal. Ɛŋu nyuɔrɛ kä Jubɛ ana palɔ yɛn kä yɛn a yɛn siasin. Ɛ siasa mi yal di mi dee nyuɔrɛ wi̱i̱ thar ber mi nan. Mi wädhi̱i̱r. Thilɛ podium, thilɛ gua̱a̱r di wä nyuɔ̱th thil mi dee jur dee kɛ podium. Cäŋ mëë ku luɔ̱ŋ ɛn dho̱l ɛmɔ kɛ wä buɔdɛ pay ɛ bä raar. Dee ku thilɛ ji̱n wädhi̱i̱r di gua̱a̱r jur. Dee ku thil ji̱n di̱t gua̱a̱ jur. Ji̱ ram mi ci but i̱ go̱o̱rɛ English ɔ. Ɛn ca kui̱c ni English. But ɛ ɣöö nɛnɛ ruacɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ci ruac ni ŋän kɛ kawainä. Mi ruacɛ kawainä, dee ruac thuŋ li̱thnä. Ba ruac ni ŋän kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Bol Ko̱r Bol. Kä ruac ni ŋän kɛ nuɔrä. Kä ci ruac ni ŋän kɛ jalaknä, kä ci ruac ni ŋän kɛ kawainä. Ruac ni ŋän kɛ nuɔrä. Ruac ni ŋän kɛ nuɔrä. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn wä nɛnɛ ji̱n. Mä guiy rɔɔdu. Ɛ wä nɛnɛ. Ɛ ti raar thin ko̱r jäŋ, ko̱r ja̱a̱n mɛmɛ. Ti rɛydɛ. Mä ko̱n wä nɛnɛ dɔŋ ɛ cɛ pɛn wi̱i̱ ŋa kä rɔadɛ. Mɛɛdi ni rɔɔdu. Mɛɛdi ni rɔɔdu. Mä kui̱ thok nuɔrä jɛ wa luɔc ji̱. Mä kui̱ thok nuɔrä, a ji̱ go̱r ram bi luɔc ji̱. Go̱r translator ba luɔc ji̱ thok nuɔrä. Thilɛ mɛ naŋ thok kawaini cä kui̱ ni thok kawaini cä kui̱ ni jɛ thok li̱th ni cä kui̱ ni jɛ thok jalap ni Arabi cä thil mɛ kuɛ rɛydiɛn. Lakin cɛn kɛ ni kɔn ni first priority, first priority thokda. First priority thokda ŋä nuɔr. Ɛn a ɣä nuɔr kä bä liw la nuɔr kä ca dap la nuɔr. Cɛ ŋä bi cieny wä yɛ gɔr yɛ te degree, cɛ te kɛ master degree, kä ta kɛ PhD, kä ta kɛ bachelor degree, kä ta kɛ diploma. Ɛ bɛ ŋä cieny, ɛ bɛ ŋä jakä wä bä la kawai, kä bɛ ŋä cieny, ɛ bɛ ŋä jakä wä bä la jalap. Cɛ kɛn. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Cɛ kɛn ba ŋä cieny ɛ kɛn tɔ. Cɛ kɛn ba ŋä cieny ɛ kɛn, cɛ bɛ rol kawai nɛ mɛ ta̱rɛ thuɔr biɛlɛ. Ɛ cɛ la tuk den wä leny thim leny ɛ nuɔrä. Thok dee nhak jɛ thim leny ɛ nuɔrä. Tɛ nuɔr leny ɛ nɛ ŋä kɛn dhatu. Nuɔr tëë wal kä tëë dap ŋä kɛn gua̱a̱r dha leny ɛ ŋä. Gua̱a̱r tɔn dup dha leny ɛ ŋä, gua̱a̱r tɔn dup. Tɔn duɔp duɔth. Leny ɛ ŋä dha tɔn gua̱a̱r tɔn, ni tɔn duɔp duɔth. Leny ɛ ŋä. Leny ɛ ŋä kuɔm mi thil jɛn jɛ dee bɛ raar. Ni kɛ thuk kawai ni yɛ bɛ gɔr ɛ gua̱a̱r leny ɛ ŋä. Kɛ ŋäc ŋɔanɛ gua̱a̱r tëë wal leny ɛ na ŋäc leny ŋä ŋäc ŋɔanɛ kɛn. Kodu jaŋ leny jaŋ lɛ dap ɛ kɛn. Mi guiy ni ɣöö thoŋ li̱i̱th ni jɛn thok inan dee i̱ ci la turuk, ci la turuk. Turuk ram ɛ dieth ji̱. Turuk ram ɛ dieth ji̱. Turuk ɛ muɔɔr ɛ dieth ji̱. Mëë i̱ ŋi̱eec kɛ thok nuɔɔr ɛ thokdu. Ɛ jɛn turuk. Turuk kiɛ Mɛrkɛ mɛ. Thok Mɛrkɛ mɛ thok ŋä kuɔk ɛ nɛɛna kä ɣöö bi na lɛt kɛ jɛ. Thok kawai ni kuɔk ɛ nɛɛna bi na lɛt kɛ jɛ. Thok kawai ni gɔr nɛ ɣöö bi ku lɛt. Cɛ ci nɛ gɔr kɛ ɣöö nɛ ka lɛ nyin thok inan bi la ruac kɛ nɛy ni ciaŋ. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Thok li̱n cuɛ nyɔk gɔr ŋä thok li̱n ɛ thok jalap ni cikɛ thokdä. Ci ruac ni ŋän kɛ jalap ni kä ci ruac ni ŋän kɛ liŋ li̱th ni ruac ni ŋän kɛ nuɔrä. Ruac ni ŋän kɛ nuɔrä. Ci ruac ni ŋän kɛ liŋ li̱th ni kä ci ruac ni ŋän mua̱a̱ ruac kɛ liŋ li̱th ni gua̱a̱ cɛ ruac thiŋ li̱th ni mɔ bia wä nɛ ruac kɛ thiŋ li̱th ni mɔ kok mɛ ni ji̱n bi puɔ̱c. Mɛ wi̱i̱ ŋä bɛ nɛ ruac kɛ thok jalap ni bɛ wi̱c bɛ lɛ̈th thi̱n ruac thok jalap ni bɛ wi̱c bɛ lɛ̈th thi̱n. Lakin there is no need for me. Ca wi̱i̱ thilɛ mɛ dɛŋ mɔ kɛ wi̱i̱ lar ni ji̱ wun ni kora kɛ ja̱a̱ŋ, kora kɛ ja̱a̱ŋ yɛŋ bɛ kɔn naŋ ni 30 years, 20 years bɛ yɛrɛ kora kɛ jalap. Raan ci guic ni wä nɛ mi ruac ni lɔrä mɛ a dɔŋ a ruac lɔrä bi gua̱a̱dɛ ben. A bi ɛ nɛn bi mer kɛ puɔ̱c ɛn ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ɛ wä ina nöŋ Uganda ina nöŋ cɛn kɛn kɔn in di juɔc nɛ kinɛ juɔc. Ko mä kir nɛ juɔc kɛ ruac kä kinɛ juɔc kir mentally kinɛ juɔc kinɛ juɔc kɔn nuɔrä. Nɛ ŋuan nuɔrä kir kɛ juɔc. Di̱t ti kɔn i̱ ci kɔ kɔk inɛ kɛ ci kɔk in nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Kir kɛ kɔ nuɔ̱ɔ̱r diaal kir kɛ kɔ män diaal män nyier kir kɛ kɔ kɔk inɛ nɛy ti kɔn i̱ luäŋ kɛ ko̱k. Kä kɛ nɛ diɔk nɛ ŋuan rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɛ 1% kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ 10% even. Ya cɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ min bä la̱r yɛ gɔaa dhɔl nani cɛ nyuɔth yɛ kɛnɛ nyam in cɛ nyuɔth yɛ. Ji̱n gat dämaar mi wi̱i̱ wä run a bi jɔɔc kä kɔɔt. Bi wä ruac ɛ run kä kɔɔt. Kɛ ba jiö ruacni a gɔcni puɔ̱t ka̱a̱ŋ a bi wä bi ruac i̱ run. Gat dämaar cäŋ jäl wi̱c ca ri cäŋ la jäli kɛ furu bulut. Jɛ lar ji̱ gɔaa. Nɛɛrɛ jup mi na mi la jäli kɛ furu bulut ni ciaŋ. Mäni wi̱cu la moc kɛ furu bulut. Ma nyin ku la moc kɛ furu bulut. Mäni wumdu mi yiëë la moc kɛ furu bulut. Cu bi jal lɔɔrä. Cɛ threat lar ni ji̱ lär. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ inan mi wee te riöpdɛ mi wi̱i̱ to̱o̱l. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ inan, puɔ̱t ka̱a̱ŋ riöpdɛ mi wee to̱o̱l. Riöpdɛ lɔ, riöpdɛ lɔ, riöpdɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Palä puɔ̱nydɛ riöpdɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ mi wee to̱o̱l. Gat dämaar jalɛ kɛ pur buluni yɛn diaal yɛn cam jiɛ diaal jalɛ kɛ pur buluni. Kä la amäni ŋuɔ gul a mɔr a puru bulut. Amäni thäär kun mɔc kɛ puru bulut jɛ lar yɛ gɔaa. Ɛ cäŋ wi̱i̱ cu ni wär cu ni kɛ puru bulut jɛ lar yɛ gɔaa. Lar ni yɛ mä thuɔ̱k. Lar ni yɛ mä thuɔ̱k. Ji̱ ram mɔ bi ri jiɛ gɔny in a kä Jubɛ mɔ. La jɛn kɛ puru bulut mɛn cäŋ ci li̱wɔ a ji̱ kuɔny kɛn kɛ puru bulut kɛl. Lar a ji̱ gɔaa. Kɔn a gɔaa. Ŋäcni ti la̱rkɛ nɛy kɔn a dɛɛnä. Ti la̱rkɛ wayam ti la̱rkɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäcni jɛ gɔaa ti kɛ la̱rkɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäcni jɛ ti la̱rkɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ripdɛ mi wee to̱o̱l mi wi̱i̱ wä gɔaa nyirun. Kɛ Riɛk Macar ripdɛ mi wee to̱o̱l kɛ duŋ kä ca gɔaa nyiraan. Ŋuan ɔ ja̱a̱ŋ kä la ja̱a̱ŋ la̱rkɛ jɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. A thil gan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kuäŋ ripdɛ thi̱n. Duɔ̱p la mi na mi ripdɛ mi wee to̱o̱l. Gat dämaar bi go̱o̱rä kä Riɛk cäp. Gat dämaar bi go̱o̱rä kä Riɛk cäp, bi go̱o̱rä kä Riɛk wä kä kɔt. Bi go̱o̱rä wä kä ciötdu jɔɔc tɛ ja̱a̱ŋ ti wi̱i̱ kɛ. Bi la wi̱i̱ ni ca̱ŋ kä social media gat maar cɛ ŋän. Cakɔ bi nho̱ci. Ram kɛl mi go̱o̱r ripdɛ wä to̱o̱l. Kɛ ta̱a̱ kɛ good information about you guys. Ram bi ripdɛ to̱o̱l kä gat mɔ. Ti kɔn te luaam. Mɛ ɣɔr rath ti ca yiɛn. Mɛ ɣɔr rath ti ca yiɛn. Thɔlda kä den bi ca kuny cäŋ ɛ dan. Ŋot dee ruacdɛ. Ŋot ruacdɛ. Dhɔl tɔ dan ca kuny kɛ gaat kɛ kɛɛl. Mëë nak kɛ kä thi̱ji̱n. Ŋot dee ruacdɛ. Ŋot cutdɛ. Cutdɛ ŋotdɛ. Ribɛc ŋotdɛ ka kɔn la̱t. Ŋot cutdɛ. Kɔn wärä. Raa la wa col cäŋ yɛ tekɛ 100 years. Ŋotdɛ ba col. Ŋotdɛ ba col. Cäŋ wee col ni gat däman. Ŋotdɛ ba col. Kä kɔkɔ nuɔrä. Raa la wa col cäŋ wee col ni gat däman. La wa col kɛn. Kä cieŋ cia tekɛ cɔakɛ kä mɔ. Ciɛ la päli. Ram mi cia tekɛ cɔakɛ jɛ kä kɔn nuɔrä ca kɔ la pal kɔ jɛ lar yɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ cia kulɛ ŋäc. Ŋäc gua̱n dɔkɔ ni kun bat yɛn ja̱a̱ŋ ti pay dap ti. Cia yɛ ŋäc wun ɛ lem yɔ lɛ cɔakɛ nuɔrä ca päl. Ley mi cɔal ta̱a̱ kɛ cɔak kɔn nuɔ̱ɔ̱r ram mi tia̱a̱ kɛ cɔak kɛ jɛ ni kuën cia kuën. Ram mi tia̱a̱ kɛ cɔak jɛ cia kuën. Ni pi̱u cia kɛ math kɛɛl. Ram mi tia̱a̱ kɛ cɔak mɛ raan dunä ni pi̱u cia kɛ math kɛɛl. Kuɛl dhɔr ŋa̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱r bia math thi̱n kɛ pi̱u. Ɛŋa bi muc kɛ pi̱u rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ nɛ rɛy Gaa Jiön an ŋa bi muc kɛ pi̱u thi̱n. Cäŋ nɛ rɛy Gaa Jaak ŋa bi muc kɛ pi̱u thi̱n. Cäŋ nɛ rɛy Pa̱a̱n Gak ŋa bi muc kɛ pi̱u thi̱n. Ko̱ŋ yɛn gan ci a gar ma gar ja̱a̱nä kä ŋäcni jɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ gar gar bä kɛl ci tɔ ja̱a̱ŋ gar kɛ gar bä kɛl. The really point ji̱ ram mi nanɛ pay benɛ. Dhɔl da̱rä wä ti. Ŋuɛn da̱rä wä ti, wun da̱rä wä ti. Kɛ nyɔk ɛ nyuth ji̱ kɛ dɔ̱ŋ kiri kɛ nɛn dɔ̱ŋ pay ben. Ji̱ ram pay ben mɛ bi bɛ jiɛn ɛ show te show lädä. Puɔ̱ny ruac ɛ thi̱n. Ɛ wur ɛmɛ. Wi̱i̱ cɛ gɔaa. Wi̱i̱ nhiamdɛ gɔaa. Wur ɛmɔ jɛ wur bi wä bɛ wä ma kamɛ run. Bɛ wä ma kamɛ run. Ala wä wɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ wɛ gɔaa nyɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ɛ jɛ ram ɛ tuɔɔk ko̱n Nasir. Ciɛ den wur mɔ. Guic ɛ gɔaa. Kɛl nɔ. Ɣärä mɛ. Guic ɛ gɔaa. Bɛ wä run bɛ wä ma kamɛ. Wɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ Riek Macar. Wɛ kɔ gɔaa nyi run. Kɛ gar wec puɔc. Kɛ gar wec lam puɔc. Run wɛ kɛ gɔaa nyi run. Kɛn ya rial kä ti bi wä ma kamɛ run. Ni da̱rä wä tɔ. Kɛn ya rial kä run bi wä ma kamɛ run. Kä jɛn ŋal ben ŋäraar te di mɛ. Cɛ bɛ raar cɛ mi bɛ raar kɛ diɔk kɛ walɛ. Cɛ bɛ raar kɛ dun par kul wä run. Ku yɛn a kueŋ ra kupä. Cɛ ruac thi̱n. Mɛ kɛ riɛ jɛ biɛ wä jiɛn walɛ wä run kä kɔn. Cä rɔ nyɔk ruac kɛ mi la̱rä nyimaarä cu diɛɛr la̱rä jɛ thank you kɛnɛ wut in cɔal ɛ Gar Peter nɛ mɔ congratulation. Ni da̱ŋ rɛw ti la bi ruɛy Peter. Ni da̱ŋ rɛw ti mi nan cä la congratulation kä cɛ juɔc yɛn nuɔrä. Mɛ la ti kɛ kuën kɛ la ti kɛ tɛ̈th lɔaac kuɔ̱ŋ ŋɔa diaal cikɛ bi wä kä siasa kɛn diaal bikɛ la thuk kɛ siasa. Tɛ cieŋ bi lɔc na la tɛɛl mɛ tɛɛ gat mɛ ci nyan nuɔrä mɛ cɛ kuɛn kɛ nyan nuɔrä mɛ ca kuɛn a dhol nuɔrä. Ba congratulation ba lät mi cu jɛ kä ŋä cu ŋä jɛ kä nyan nuɔrä mɛ a kuɛn jaŋ. Cu ŋä jɛ kä nyan nuɔrä mɛ a kuɛn jaŋ kä cu ŋä jɛ kä dhol nuɔrä mɛ kuɛn jaŋ. Cu jɛ kä ŋä bɛ delete. But mɛ ji̱n gat nuɔrä nyan nuɔrä ca kuɛn dhol nuɔrä. Ba i̱ kap nhial kä motivation and awareness. Ba ji̱ lat ɛn wun ɛnɛ ci mi gɔaa ciɛ lɛl. Kɛ ɣöö bi gaat ba rɔ kulɛ com bi gaat bikɛ kuɛn. Bi ŋuan rɔ kulɛ com bi ŋuan rɔ kulɛ kuɛn. Bi di̱t rɔ̱diɛn com bi di̱t kuɛn. Cieŋ ji̱n wur mi di̱i̱t mi yi te kuɛn mi yi lɛl. La jäni ɛ kä ŋä bɛ ba announce ba guiɛn wä diaal ɣöö ci raan ci lɔc na tɛɛth. Kɛ ɣöö ci bi jiɛn lɔc an ni ciaŋ. Ci bi la bä jiɛn lɔc an ni ciaŋ. Tɛ cieŋ bi lɔc an tɛɛth. Banɛ nyin kɔn ni gɔɔ banɛ kɛ lɛt kɛ motivation and awareness kɛ ɣöö bɛ na motivate. Bɛ gaat bɛ kɛ motivate bi kulɛ kuɛn. Kä bɛ wuni bɛ kɛ motivate bi kuɛn. Ca bɛ lat ni ciaŋ ni ciaŋ can bɛ lat ni wun nɛ. Ɛ bi la kaŋ ni kɔn ni ciaŋ. Raro nath ɛmɛ Both Cuil, Both Cuil ci cɔl ji̱ raan ro nath. Ci cɔl ko ci wä cɔl mi tɛ mi go̱r bi bä lat. Very quick ko tɛ ti ŋuan ti wa wä lat ŋän busy. So bɛ bab la ni news kä bä wä. Lakin ci ŋä jiɔ cɔl ko ŋän mi ca ŋä jiɔ raan cɔl la cɔl jɛ. Bab la yɛ kɛ news tɔ diɔk yɛn ci ben ŋä raar. Ɛ duŋ ŋuan ti ti gɔany kɛ ti ba wur yal ɛ Puɔt Kaŋ wä gɔany kɛn. Kä ba Gat Macar ba gɔany kɛn. Kä ba Duɔp Lam ba gɔany kɛn jɛn nyɔr wä bä raar kɛ jɛ mɛ. Thank you yɛn wä dial in cia ben. Muɔ̱ny ŋä kɛ thäm lam Gat Maar bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth kä Canada. Bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth yɛn a gaatku. Elizabeth Kor bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth. Sarah Kor Dagba Kuoth bɛ ji̱ puɔth guɔ ti thin ɔ. Tath Lɔa Kiɛɛr Tap bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth guɔ ti thin ɔ. Lilia Yat bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth guɔ ti thin ɔ. Thank you so much for coming. Nɛy diaal kɔn in cia ben na wa ciötdä nɛn mi ci ŋä gɔr ha̱a̱y kɛ ci ŋä moc kɛ thäm, kɛ ci ŋä moc kɛ star kɛn diaal yɛn diaal a kɛɛl kɛɛliw. Kɛ cieŋ ci ŋä moc star bi kuɛ mi gɔaa thil lakin wä ca ŋä nyuuth wä ni mɔ a ji̱ moc kɛ star, that's it. Nɛ wä tɛkɛ mi gɔaa bä jiɛ thin thil mi gɔaa ca luɔt ɛ ŋäc kɛ ŋän duɔɔr mi ka̱c jɛ nɛ mi ka̱c kɔn a lar jɛ na cieŋ ni wun a la nhɔk ni wun ni ɛ gal ɛ ba duɔɔr lat mi kuɛyä. Ɛn mi kuɛyä ɛ ŋän technology mi kuɛyä thin la jiɔ na kuɛyä. Cɛ jɛn wun nɛ ŋän a kuɛ ŋɔa. Open up a world of travel possibilities with the Capital One Venture X card. Cɛ wä ŋän a kuɛ ŋɔa. Ɛ wä duɔr mi kui̱ lar ɛ kuɛ yɛ. Ci jɛk ni wä bi rɔ pär yor kä duɔr ŋa̱c jɛ ŋa̱c jɛ kä kui̱ yɛ. Duɔr mi kä riɛ kɔn kä kui̱ jɛ la jiɔ na kuɛ yɛ cɛ buar. Buar ɛ wä la di mɛ kui̱ ŋa̱c jɛ jɛn buar nɔ. Buar mɛ ji̱n ŋa̱c ɛ ŋɔa kä kui̱ ŋɔa jɛn buar thilɛ buar mɛ leny jɛ. Buar wec muɔ̱ɔ̱n. Ciaŋ mal ma di̱i̱t, ciaŋ kuɔth ga̱a̱c mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Ciaŋ cany ba mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ, Elizabeth ci nyɔ nyɔ mal ma di̱i̱t lɔŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi kui̱ jɛ kä bi na kuɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ jɛn buar. Kaŋ Lual wäl mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Final tɛ lɔac kɛnɛ jɛ lɔac jäl kɛ kɛɛl, jɛ lɔac kɛnɛ kiɛt jäl kɛ kɛɛl. Thilɛ mɛ ni wrɛ tiet.